Okay Tiger, room lights on. Okay, room lights on. Okay Tiger, room lights off. Okay, room lights off. Okay Tiger, what is the exact voltage that we are using now? 166 to 67 voltage, 50 hertz. Hello, I am Tiger Automatic Lights for your home, designed and developed by Belenzo T. Yimchunger. Okay Tiger, room lights on. Okay, room lights on. Okay Tiger, room lights off. Okay, room lights off. Okay Tiger, room lights on. Okay, room lights on. Okay Tiger, room lights off. Okay, room lights off. Okay Tiger, what is the exact voltage that we are using now? 166 to 67 voltage, 50 hertz. Hello, I am Tiger Automatic Lights for your home, designed and developed by Belenzo T. Yimchunger. Okay Tiger, room lights on. Okay, room lights on. Okay Tiger, room lights off. Okay, room lights off. Hello viewers, apni khan sob ke swagat kuri ase Nagaland TV te. To aji ami khan ahina thaka ekta ekdom special manu ekta loi ahina ase mohan, tala naam tu Mister Belenzo Yimchung ase. Tai pra ekta machine banaise etu Alexa nishina. To etu machine pra tai he develop kura la ase. Lights khan control kura laga ase. Etu ki ase ami khan bhal para jani bole tai logote aji interview lobole aise etu karne. To welcome. Moi hudibo mon jai thake tu, ami khan age na jai ke de apni olop ami khan viewers ke apni la olop introduction di dile, apni olop introduction di dibo kene. Well, thank you NLTV for having me. Well, my name is Belenzo T. Yimkhiung, inherited from Longjong village, from the footstep of Mon Saramati. I did my high school and secondary school from Pungro town itself. Thank you. So, ichaman, moi hudibo mon jai thaki tu, itu apni, itu machine buna tu, to itu laga opor olop ami khan ke bhal para janai dibi, itu ki ase, ami khan viewers khan janibo mon jai thakibo itu karne. Like, itu tu Google Home nishina aro, like, Google Alexa nishina ase. Like, moikhan lights off kuribole voice command, through voice command we can turn off and on the light. It's like that. To apni itu machine buna tu, itu la journey te apni kinika itu shuru kurise, ki bhabna para itu ami khan ke olop janai dibo. Like, device itu tu, like, moikhan light switch on aro off kuribole, like, bishi dur te jabole na. So we have to go and then turn off and off on the light. So itu moikhan through voice we can command and itu off kuribole, on kuribole. To itu apni khan to apni buha jaga tu Pungro ase, ekdom remote jaga ase. To itu machine banam te apni ki ki difficulties face kurise, ki ki dukh paise, itu apna itu bhabna ulai ni apni itu banam te to ami khan ke olop janai dibi apna journey te dukh pala. Like, itu machine banai time te, like, bishi obstacle face kurise, like, device khan aro electronic components khan napai, main source nathaka karne, aro internet connectivity khan, itu khan problem paise hoile bi, itu manage kuri kena, aro electronic components khan waste te, e-waste te para ulai kena, itu ena banai dise. To apni itu develop kura pichete apni bishi viral hoise social media te. To itu la opor te apni kinka feel kurise, itu viral hoa pichete Facebook hoile bi, WhatsApp hoile bi, Instagram khan bi apni la bishi, apni reaction ki thakise? Apni ki bhab? Like, itu moi develop kuri kena banai kena, like, status te lagaise. Aro, like, itu pichete overnight, like, moi bi jana nai, internet connectivity bhal te thaka para jana nai, aro morning uthisile bishi viral hoi kena thakise, aro moi bi surprise hoise. Bishi surprise hoise. Family khan reaction tu kinka thakise itu? Baba tu, "Itu apni banaise," ena thakise. Aro bishi bhal ase. Tahan idea thake na itu apni bana ase koina olop bi? Moi room te thakise 1 week nishina, ena koina moi banai kena, tai khan bi jana nai moi ena banai ase koina. To tai khan la reaction, "Yo, itu apni para banaise," like, ena thakise. To itu apni itu banabole inspiration tu kote para paise? Ki itu idea tu kote para olaise? Ekta mon te ahia karne apni bana laga ase. To itu kote para ekta boost ekta apni kena itu banabole? Itu la naam Tiger dia bi, ekta memes viral chulise, "As Yimkhiung is a blood of tiger," koina ekta. And so inspired tate para paise, aro so moi la replica la naam tu Tiger di dise. Acha, to ami icha to khobor pa ase, apni itu machine to aro upgrade kuribole ase. To tate ki ki special features khan dhalibole ase, itu olop, icha to kinga thakise aro icha upgrade kura uchi, apna plans to ki ase, itu upgrade kuribole ki ki dhalibole ase? Ena ase, itia tu moi la voice para bi control kore. So like itia tu through moi la ghor te thakise koile moi hi control kuribo paribo, aro apni la ghor te thakise koile apni control kuribo. So like everyone can use it. So moi itu la voice command upgrade di ase. To itu apni itu bunai de ku demands khan ase na nai, enka manu khan para na kinika ja ase apni? Like bosti te yate moi la ghor te bi after completing moi la ghor te bi lagabo lagabo koina ena manu koi kena bishi ase. So like after bana pichete ghor ekta te test kuribole ase moikhan. Hudia bi bhal nohobo la, hoilebi apni like ene price range apna bhabna ki ase itu? Nai, first itu industry itu chola shuru hoise. Hoi, hoi. Like first lagabo aro itu piche test hoi kena hi. So we will talk later about that also. To icha apni enika ajikali ami khan dikhi ase bishi chutu chutu bacha khan bi like aro apni nishina young guys khan bi, Naga khan bi, moikhan bi enika app khan develop kuro, itu ki ki machine khan develop kuro, enika bhabna ekta aro itu Naga manu bi saise koile bishi age ja ase itu te. Within the span of 2-3 years, bishi manu itu, even class 5 kids, class 8 kids, they are developing apps and all, aro apna tu machine ekta bunai na ase. To enika aspire kuri thakia, apni nishina kun kun enika bunabo mon jai thake, tahan ke apna motivation lines kiba ekta, apni tahan ke mon dangor kuribole, nohoile bi ekta tahan ke bi tahan la itu interest te age jabo karne kiba ekta koi dibi na morom para. Okay. Like, our talented are gifted by God, so like use it properly, work hard, do whatever you are doing and never give up. Etu kobo mon ase. To itu Tiger itu develop apni eku plans ase na age te jai na itu enika aro dusra app develop, itu dusra enika itu Tiger la nishina bunabole? Yeah, after that, after this, moi aro moi la team ekta team up kuri kena moikhan water level indicator banabole ase. Like village te moikhan la tank to it's a place in very high. So like etu claim kuri kena jai kena sa time te manu giri kena bi jokhom pa bishi ase. So etu karne moikhan water level indicator lagabole ase bosti. To etu tu like kinka develop, etu tu kinka bunabole ase ki, olop moikhan bi, moikhan tu najane etu. Like etu ena electronic components ekta kinibo aro like moikhan tate through voice programming bi kuribo aro like ini manual bi use kuribo paribo, ena electronic components ekta banabo, kini kena banai, ena banabole ase. To icha last apni ke, ami khan ke Nagaland TV te time dia karne apni ke bishi thanks di ase. Hoilebi ene viewers khan ke apna ekta etu machine la bi koi dibi. Enka apni bi like olop janai dibi public khan ke etu koi dibi aro message ekta di dibi apna last. Okay, so etu replica name ase Tiger, moi bana laga machine tu. Like etu bana pichete, like if anyone wants, then we are welcome. Like ghor te install kuribo koile, let us know. Thank you. To apni la time di na moikhan ke Nagaland TV ke time dia karne bi, ahina moikhan la kotha koi dia karne bi bishi thanks di ase, brother. Aro moi aji yate ami khan la viewers khan ke kobo mon jai thakia tu, koi thakia nishina, ami khan la manu khan para, ami khan la chokra khan para, ami khan la bacha khan para enika develop kurise koile, moikhan bi support kuri dibi koina janai di ase. Aro ekta ekdom interesting laga tu aji apni utu memes para apna machine la naam tu Tiger rakhi dia tu, etu janibo pari na bishi khushi paise. To enika khobor aro alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Nagaland TV. Moi Aram Machumi with camera person Khalil Sikdar for NLTV. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.